Untuk yang jualan sudah mulai rame lur, sudah mulai banyak yang berdatangan di lokasi beli set berot di Desa Sumbersari, Ngampit. Untuk cuacanya lagi mendung loh, tapi aman kayaknya. Oke, krune mari mangan lur. Iki sebentar lagi akan dibunyikan. Oke dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa lagi dengan Isna Jalan lur. Kali ini ada preset audio acara berat Geden 24 sub single lor. Ini lokasi di Desa Sumbersari, Ngampit lor. Ini acara berut bersama Putra Lembu Jatisari. Ada juga Putra Sutowijoyo dan ada 4 grup bantengan lur pokoknya. Oke, jangan lupa di like, komen, dan subscribe Isna Jalan. Terima kasih. Oh ya, ini Blizzard bawa box poster yang dibawa ke Sumbersewu loh. Ini sudah selesai Blizzard menata persiapan perot. Oke, ini Blizzard pasang 16 beam, untuk power LED pasang 1, 2, 3, 4, 5, 6 sama 6. Untuk linernya pasang 12 seluruh.
Ini langsung keparan kok jam 1 jam 12. Oke, kalau ini mau tanya kepada pemuda Sumbersari, namanya Mas Riko. Mas Riko mau tanya. Mas Riko yo pe Mas Wahyu jenenge. Assalamualaikum Wes mari. Oke dulur, ini mau tanya pada pemuda Sumbersari, namanya Mas Wahyu. Ya, Oke Mas Wahyu mau tanya ini. monggo tanya apa? Tanya masalah ini acara Cara Berot. berot. Ya. di desa Sumbersari ya, Ya, Desa Sumbersari Mas, dusun Sumbersari, Desa Jambangan. Jambangan Dampit. Dampit. Oke, acaranya Kecamatan Dampit. itu berotnya ada berapa grup? Untuk beratnya 4 grup Mas. 4 grup. bandengan. Ya, disebutkan satu-satu bisa. Yang pertama tuan rumah Mas. Iya. Lembu Putra Jatisari. Terus Tuan rumah sini, dan yang kedua itu Lor Ik. Maeso Lor Ik. Oke. Satrio Lor Ik. ya ya. Yang ketiga Ketiga ini Ronggolawe. kalau lagi. Yang Yang keempat keempatnya ini Putro Seto Wijoyo. Joyo. Untuk yang main nanti siang Yang main nanti siang Putro Lembu Jatisari dan Ronggolawe. ya. Untuk parkir dan HTM Mas, Parkirnya 10.000 Mas siang. ada HTM enggak ada? Nggak ada ATM. No Oke. ATM. Untuk malam Malam nggak ada ATM juga. Untuk parkir 15.000 Mas. 15.000. Oke, terima kasih Mas Bayu Oke, atas terima infonya. kasih. Oke. Terima kasih. Ini tempat operator lo. Ini dibuka oleh paling. Iki lo anune iki mixer iki lo. Di mixer. Iya.